Germany pödön gyapgyo tsoba Tibet Initiative duşlenne jidar sündip şubishin. Tirin chinda gebe tsingi shungangin pöme göngyap jinor konsa gyamgön chimbu chone. Pöy ki rikshon tan zamling shidir te penyu shibe jushi to kalop tan kanti kalen zegyu zejar shikyan na song. I'm very happy. This is some discussions with some German friends. Kapter konsa gyamgön chimbu chone kombo kangi kuna chungdu ne Germany la tu yimyo yoba mase ngamyo Germany tan konsa gyamgön chimbu cho war tuti yonggo ve nezu kaji ngojo nangji. Germany and Japanese. Germany ta ngi hong ni bu ni zamling mak chen ni nang che du zu ngong go chung we ge gab yin ba ma se ma gi gyurim nang su su miri ta ge gab la ka tu shu chi thebe ngwa yu du khon na be zamling shi di yong gyur be zön ta gyang kha shi ni mi yin da khon nam la ka mön nang gyu chung war mi se tu ge zor chung go yang ka nang song. Our Tibetan culture, I feel great potential. Xianyang konsa gyamgön chimbu chone pöbe rikshun tang komsyo tani nangba sanggebe choki shuken yobe rikshun chik yin kyang rikshun teshin tsenri tang gyunzen yobe rikshun chik yin ba ma se nangbe tsenri tang tadrub nang nyomongbe lor tong len ki rang sim du ne sim shishin tuwa yongyu lo chong ki tablam ka ngojo nang yudu konsa gyamgön chimbu chone nangba sanggebe cho tang ma dewe to pöbe rikshun te nang sim ki shidi kongbe gyu zamling na shidi kongbe tuptab yoba tang te shamde lapchen trukyu yoba shila sigi yogo yang shifta kande gyan nang song. Sugar taram salane arilung tikhangi sarkyo ba tinzi sango yin.